создаете? Я не понял. Одинаково двоим вопрос задавать нельзя. Ведите процесс правильно, прошу вас, уважаемый суд. Все, давайте прямо вопрос проводим. Вопрос правильно задавать, уважаемый суд. Сразу двоим нельзя. По одному задавайте, мы фамилию, имя хотим услышать. Кому вы задаете? Вы сказали, по одному просят, да, ваш час. Вы сказали, прежде переводчик, будьте добры перевести. Так, красный склад суда, так. Кожен стих має висловитися, що бажає. Уважаемый переводчик, будьте добры, пока я не скажу свое слово, они не имеют права назначать. Будьте добры сказать, что я, гражданин Азербайджана, прошу, чтобы уголовное дело по особой тяжкой статье, которое нам криминирует, начали по санкции, правильно, задавали вопрос по одному, кого обвиняют. Просто, чтобы это криминальное положение задавалось. Передайте обвинувачиному, что судовое заседание веде головуючий, а не обвинувачий. Головуючий судья, главный судья, должен вести уголовный процесс. Запитайте восстанец. Вы не перебивайте меня, я сам разговариваю. Переводчик, мне слово дали. Сан Азербайджан, сан Азербайджан, я тебе слово говорю, вы меня спросили, задали мне вопрос. Я на вопрос отвечаю. Уважаемый суд, который главный судья, должен отталкиваться по Конституции уголовное дело Украины и трактовать законы Украины. По этим трактованным законам они должны по одному, по особо тяжким, чтобы я понимал, что я основной мессир, это Гулей Сюпак. Не так, что обеих сразу. Он должен по одному спросить у нас. Я прошу этого, я больше ничего не требую. Просить, щоб окремо так питав окремо суд так. Поставити так питання, як він бажає за необхідним. Не бажає відповідати. Ви пройшли всі документи в руках консул представитель посольства? Ні? А чому консул не пройшов Азербайджана? Подайте документи, що здесь присутствует консул. Эти нарушения будут прямо отчитаны в Министерстве иностранных дел и омбудсмана Азербайджана. Нет, почему нет? Почему? Я имею претензию. Я не доверяю украинскому суду. Суд звертається до обвинувачення. Я не доверяю украинскому суду. Суд ще раз може роз'яснити, що судове засідання має бути в порядку. Ну, порядок за достатньо публікацію, уважаємо. Лише з дозволу головуючого, будь-хто може висловити. Суд не обмежує у судовому засіданні відмову, щоб надати суду ті пояснення, які стосуються предмету розгляду даного права. Ну, це предмет стосується. Тому суд вкотре закликає всіх, зокрема обвинувачених, дотримуватися порядку судового засідання. Будь ласка, якщо ви будете порушувати порядок судового засідання, суд буде вам робити попередження, і ви знаєте, що в такому випадку, якщо це не уможливить подальший розгляд провадження у зв'язку з поведінкою учасників провадження, зокрема обвинувачених, вони можуть бути видалені. Суд роз'яснив екран бене. Суд звертається до перекладача. Обвинуваченим вручені пам'ятки процесуальних їх процесуальних прав, але вони, звичайно, українською мовою. Тому я попрошу.